Yén pidan ugan cenik, cenikan beda tahun, aluh ulo-ulo, makanya pidan dia inget. Ngigel ke Buleleng gitu, Bu. Dik, mau ikut Bapak nari? Ikut, Pak, ikut. Ke Buleleng jauh, nanti beli strawberry. Ikut. Gitu, cenik nu. Ayo mandi, mandi gitu. Ya, ya, ya. Buka bajunya. Ya, ya. Nyak, ujang oleh nyak. Buka, buka. Cawetnya buka. Ya, ya. Bapak nak buka. Buka, kalau buka, takon ya. Ini apa? Oh, ini bikul. Oh, bikul. Tadi kok kecil? Oh, itu panak bikul. Oh, iya, iya, iya. Ayo, mandi, mandi, mandi. Kamarnya, Bang. Ganti baju sama mama. Ganti baju ya. Inggah uli kamar mandi. Méméné jangod tuh. Mama, mama, bapak punya bikul. Mama punya, gitu. Udah, coba ya, coba ya. Buka rok méméné tuh. Ini apa? Ini miong gembrong. Wah, masih kurang nih, uluk-uluk gitu kan, eh. Jangan langsung ya. Cepat, cepat pakai baju gitu, pakai baju. Waktu kok bikulnya bapak itu ngerti anggot-anggot ya. Apa boleh? Udah gitu. Ke di Buleleng nyusul ngigel, balik ke di gigit, set, nek set, pun. Gila sepanak ikannya kenyel. Rok. Udah dulu, Bang, ke jumah, betén jangan letong, kadang naik. Dén yang matiang lampu jubah musik. Wah, musik romantis. Oh, mau muter aksara bin udang, badil udang, bin ah, bin ah, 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 lima genep tuh aksara muter. Jeg bangun panak tiangé ngetékang lampu, tek, kepilah aku, betul. Papa, jangan ribut, jangan ribut. Papa, mama. Masih gotong royong, tidur besu di kamar. Nenek, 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 kéngkén nih, gitu dadong nih bener-bener metakon. Nenek, tolong, pikul bapak sama miong gambrong. Terus si upah mailak di sini, bener-bener apa-apa, dek, dek, si Mak Pes bener nih. Sing, benehné kan ci uling Gianyar, ya di gumi Pedidi, di Paruling Tabanan. Semeton di Payangan, ngayah mai, bela ati semeton. Dah, Bu, ngandung-ngandung begitu, Bu. Mara tiang udah sing nyemak pil, Bu, tapuk tangan, berjadi. Apa bé nangon Ci Adi mai nganten, mestinya keluarga tuh semakin dekat. Juari, cang, gitu, juari sih, gitu, pis, gitu. Ada kadang-kadang lek, cang. Sekelas Tompel yang sudah terkenal dari dosen, buka lawar, bangkrut. Di sekolah di tongos toko buka terlambat tuh. Itu toko buka terlambat. Tuh, Indomaret tuh jami bulan September, nu Maret masih itu. Ada motor, penek demen nomor 7. Pak, penek meja, Pak. Nomor 7, nomor 7. Tadi penek anjing, mereka munyi deh, penek kan? Cecet, penek kan, penek kan? Orang nyir yang lebar cicing. Yang bungut jangan dengar cicing. Oh, yo, boy. Iya. Lihatnya, rauh nggo ke cicing daripada sang sareng méo. Sareng méo. Itu nepuk kan padahal nongol sejaru. Oh. Adéné ngumpul, tanjung jadi koplok. Wah, ngeling cicingé. Itu bengong, nah. Itu bengong. Aku ke Tanjung cicingé. Tanjung, dinyak, dinyak. Aduh, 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 aduh. Manur, tang main dong. Kéné, Gus. Lo ya, Gus, pedih kéné nah, Gus, nah. Nak dragon, dan menu. Oh, iya, rabies liu ya jadi. Oh, iya, Bang. Dan ini mati dia, jajang igel. Jangan mendekatkan padamu, jangan kemari. Aku kepadamu. Aku punya anjing kecil. Sungguh tak malu. Dalam hati gini, cicing, apa ya pertanyaan? Masalahnya tuh, nama yang lo rumah Pak di Tongos. Oh, gue cicing papat. Oh. Sama Adi. Oh, udah gitu? Adi mamane 5 kilo per hari. Wih, men ya apa dah, Ro? Pinang. Wih, tadi sing bang cicing bener bang pinang. Pinang, nak bang cicing apa as bulu ini? Oh, bener, Pak De as, nas Pak De ini pinang, mantap. Iya. Adi capek ya. Hah? Kalau dia cacapan tuh tengah. Oh. Masa bo ngoyong kéto tepat sudah di zaman bilang. Oh, kéto. Oh, dadong cang orang kéto. Bel, dong ngoyong bedeng cacang di kalan satu kalong. Nah, apa artinya dong? Ya nulung genteng kena nasi. Gitu. Hitung dalam hati, kan? Tek, oh, tek, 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 oh, tek, mulai. Oke, Mas. Without melody only. Tek, tek. Ya. Adi, ci, kletak, kletak. Eh, sudah mau bayar? Tidak, aduh, aduh. Sira niki. Sing ada sira, sing ada sira. Nyén, nyén niki. Nyén kadén. Punapi? Sing nganggo sang, bogas jani. Betara. Betara tawang iki lagi. Timpal dia sokir iya. Iya. Dudu. Sing ngorin kucing. Iya, orang sing bisa. Ngorin masih. Duh. Cara ming buta jam ming bongol. Nih, nih ngorin buta. Ané ninggal bongol. Duh. Oh, balik si buta. Suksma, nggih. Ring. Ngerti sana nyamané ngigel milu, betul. Tapi seken niki jenengé mirip patuh. Baik, baik. Tapi astungkara niki tiap puja wali polih gayah mriki, uga niki Calonarang, mangkin Prembon. Kayang niki ngundang liak. Daripada di medsos uyut masalah liak tuh, lebih baik ngundang secara resmi. Kalau nyatuang Bali itu nak kéweh. Apakah liak itu ada? Ada. Apakah nyata? Kembali kepada sudut pandang iraga sareng sami. Yén to satuang berlebihan, campah Bali. Makanya mangkin niki, contoh titiang ring SGM. SGM namanya SGM? Sawo Gunung Mantap. Kalangan gén dua ditu, telu ditu. Tongos Payas, tongos Topeng, tongos Bojog. Laken san, ini semangat-semangat sebetulnya tuh. Wih, yang mau berpikir dengan di Purwadi suwung gitu. Sada nyén ternyata mabakti, you know. Pecalangan di muka, "Pak, payu niki." "Payu, rumah kawin buung." Hari wénten sira, kari nasi cil betara. Tetap harus, apapun aktivitasnya, harus tetap lunas ica. Tiang gén ugan SD inget tuh. SD kelas 5 sing bisa maca. Asal bulangan tetap berdoa. Nah, si Ceu, tetap sing bisa maca. Tetap do, tapi tetap berdoa. Pidan taén mejang SD hukumnya jak kepala sekolah gara-gara maca sing bisa, nulis sing bisa, tapi terus naik. Kenapa naik? Nah, kebetulan nanangé préman. Asal ada guru sing mani nglorosang, kempes ban montor. Bo kelas 5 kena hukum, karena nanangé berpindah di Kemulan. Mati prémané to. Wéh, kéné kepala sekolah, nanang Ceu mai, aba rong teluné mai, gitu. Hukumannya, hukumnya begitu. Kamu besok baca Pancasila atau keliling lapangan 20 kali. Baca Pancasila, baca Pancasila kan bawa pikir melajah petang nih, sing bisa-bisa. Semengan pas upacara bendera, pet, jam 5 dia di lapangan tuh. Ke kepala sekolah, "Adi semengan di sekolah?" "Makemé, Pak," kata itu. Karena nak buang ini mau baca terus, ah, bagus, bagus, bagus. Jadi baca apa? Jelas semuanya, no. Upacara peringatan detik-detik proklamasi kéto. Pemimpin upacara memasuki upacara bekebiang-kebiang ngasih. Karena 200 matur kéto. Begitu, ini paling jelas ingat pembacaan Pancasila diikuti oleh seluruh peserta upacara maju dalam rumah. Mara buka mata mabalik tulisannya. Oleh guru-guru dané ngesengin to. Balikan masih sing bisa maca, ingat munyi nak dua bulan. Awali dengan doa, berdoa tiang bapa, tiang bapa ngoyong di kemulan. Ini nawang bapa, ini ngancam betara, ini ngancam jebos pamitan tiang maca. Mara buka nengok bapa ini dia ngomong kéné bes pongah. Bes pongah. Dia langsung kepala sekolah, "Cepat, cepat baca, cepat baca." Ya, ya, Pak. Pancasila, mesot kondang Pancasila. Mirip sambilanga bengong, adi lapal bungut né kéto mirip. Satu, dua, tiga, empat, lima, tidak ada perubahan lah. Akhirnya selamat masih untuk hari itu. Bes keras keyboard dia. Nah, kita mana panglagai masih kuat terlalu. Misalkan ini tiang promosi, ini semeton tiang di kiri, Sawu Gunung, sira uning, wénten ané mapakayunan jaga nganten, biar wayahan kidik. Iki kanggoang. Main keyboard yang enak. Ini ngajak promosian ci, pas makelo ci duda to. Tapi kanggoang nak. Mohon mana tuh yang pengumuman, pengumuman. Nah, perhatian kepada masyarakat Sawu Gunung. Barangkali ada yang mau menikah dalam jangka waktu cepat, kami persilakan untuk menghubungi pemain keyboard yang jelek itu. Niki nak jujur pemain keyboard yang pedalem yang pun 2 tahun duduk lagunan. Tapi kanggoang ini nak aslinya uling Banyuwangi niki tradisi Jawanya kuat. Niki Jawa, Jawa itu Jawa niki anak mangku alas purwo. Ini ada jadi yang seni mangku istri. Di Banyuwangi niki. Iki sekan iki. Kéwala kéné lah, barangnya bawa. Kupang empat, terus mengetep. Pakai misi muncung ini, bener-bener. Terus sekan, kanggoang, Bu, pang kéné, pang payu kan iki, yang bomet nginengang iki. Kiriang ibu ini, Bu. Waduh, bagus sih, jukunan sing lah. Lagu ke jelek papat lah mitra. Mitra kerja, mitra bisnis, mitra usaha, dan mitra anéta. Nah, iraga hidup di mana? Cek temu munafik dari jelema yang jujur nih. Iraga hidup kadang-kadang. Nah, mitra, mitra itu nak berbagai macam ada. Ada mitra ajak ngorta, mitra. Memitra sing dadi ketara. Ketara sing dadi. Betul nih bahaya. Makanya zaman jani itu iraga harus siap menjalin komunikasi. Mawinan jadi generasi muda raga di Bali harus cerdas, harus berkualitas. Nak pang ngudiang koné ke pura. Oh, itu jadi. Karena jani pertanyaan generasi muda nak kéweh nyautin. Tiang ajak panak ke Pura Dalem, misalnya, ujung Bali di Dalem ke di pura gini, yuk, "Pak, kok ada patung ayam begini, Pak?" Rangda ada ini. Nah, kenapa ini layahnya? Ini matanya nelik, mungkin ada masalah di keluarga kan. Wah, masih. Petakon soleh-soleh. Dia orang nak muluk itu, orang dok, kenapa muluk itu? Itu petakon. Ya, karena iraga kadang-kadang tidak bisa menjelaskan kenapa rangda nika nyapuh jagat, boh ne megambahan. Karena nika adalah simbol kehidupan. Simbol pertiwi, makanya layahnya nyelem, nyonyone ngelenteng, menyusui. Air susu ini pang netes menjadi benih-benih kehidupan, nyelem simbol daripada kawisésan. Makanya rangda, pada nelik, yang jujur, yang sampun nelik, nak tuh tersinggung ya, ubi gedong simpen yang ini tutup ya. Apa kali masalah rangda ya barong saling delik di tengah. Delik barong delik ini makanya uji barong ini kalau bisa pulang uji tangkap-tangkap bilang mau payah delik gitu. Nah, karena iraga di Bali niki harus cerdas. Makanya pada jangan, kenapa patung rangda, Pak? Ini Pura Dalem namanya. Oh, Pura Dalem ya? Ya, berarti ada Pura Daken gitu ya. Kéweh penyawa. Makanya tiang ngajak panak umur moni nih. Ada nomor 2, uluk-uluk kéweh. Yén pidan nu gane cenikan nu bedik, dadi uluk-uluk. Duduk, duduk, duduk. Ya, ya. Jadi kita duduk. Kenapa duduk? Nanti ada betara mesolah, solah betara di mana. Oh, waduh, so, bangun mana ada. Ada apa kamu ribut-ribut? Takut. Yén pidan ugan cenik, cenikan beda tahun, nah, halo, uluk-uluk, makanya pidan dia ingat. Ngigel ke Buleleng kéto, Bu. Dik, mau ikut Bapak nari? Ikut, Pak, ikut. Ke Buleleng jauh, nanti beli stroberi. Ikut. Cenik-cenik nu. Ayo mandi, mandi. Ya, ya, ya. Buka bajunya. Ya, ya. Nyak, ujang oleh nyak. Buka, buka. Cawannya buka. Ya, ya. Bapak nak buka. Buka, kalau buka metakon ya. Ini apa? Oh, ini bikul. Oh, bikul. Tadi kok kecil? Oh, itu panak bikul. Oh, iya, iya, iya. Ayo, mandi, mandi, mandi. Di kamar emang. Ganti baju sama mama, ganti baju ya. Ingah uli kamar mandi, méméné jak ngodot. Mama, mama, bapak punya bikul. Mama punya, gitu. Ya, coba ya, coba ya. Buka rok mémé itu. Ini apa? Ini miong gembrong. Wah, masih kurang nih, nguluk-nguluk gitu kan, eh. Jangan langsung ya. Cepat, cepat pakai baju gitu, pakai baju. Waktu kok bikulnya bapak itu ngerti anggot-anggot ya. Nggak boleh, bukan gitu. Ke di Buleleng nyusul ngigel, balik ke digigit, set, next up, pun. Ulah sepanak ikan kenyel. Rok. Udah dulu nih, Bang, ke jumah, betén jangan ketong, kadang naik. Betén jangan matiang lampu di bang musik. Wah, musik romantis. Oh, muter aksara bim budang, bading budang, bim, ah, bim, ah, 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 bim, muter tuh aksara muter. Jek bangun, panak jangin ngetekang lampu, tek, lagu betul. Papa, jangan ribut, jangan ribut. Papa, mama. Masih gotong royong. Jok besu di kamar. Nenek, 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 kéngkén nih. Gitu dadong nih bener-bener metakon. Nenek, tolong, pikul bapak sama miong gambrong. Ulu-ulu nak cenik nak kéweh, tapi jani nak cenik jadi cerdas. Cerdas luar biasa. Pertakoné ané soléh-soléh. Kenapa? Pelajaran di sekolah jadi, wih, kelas 2 SD muman pelajaran Tri Kaya Parisudha. Iraga pidan kelas 2 SD, saling aman pelajaran nu kelas 2 SD, cai inget udah cenik, apa karet jalannya? Mentil-mentil anak. Gitu pidan jani po HP. Makanya panak jangin celek sakti belegeran. Pak Tagel ngelah kadang banteng asli itu karena pidan ugun melekat, méméné hepatitis sakit kuning. Sing dadi menyusui, ngomong dokter, "Pak Sengap, ini isinya hepatitis, jangan dikasih ASI anaknya ya, kasih susu saja." Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ini ada susu Dancow, susu Bendera. Nggak ada susu saja dong. Susu apa bangin dadi sapi kabeh. Uling merelekat ngemasuk sampi kanti umur 5 tahun. Jadi jadi sampi ya ngomong. Bedik-bedik begini, mau makan deh. Gitu. Mandi dulu deh. Saya bilang mentolian sih, itulah generasi zaman sekarang. Tetapi walaupun kita dengan penuh dengan teknologi, jangan pernah melupakan seni dan budaya warisan leluhur. Itu salah satu generasi ini. Zaman jani ngalih generasi ané nyak selek kéné kéweh. Karena apa? Karena dianggap tidak menghasilkan. Weh, kenekang bebedah, begamet paling anggon mendak betara gaya, betara sing tepuk kita di sini. Tapi ini adalah bentuk identitas iraga. Tamu ke Bali sing ngalih restoran, tamu ke Bali sing ngalih pemandangan, tapi tamu ke Bali ngalih seni dan budaya Bali sebagai warisan yang ada. Ulah nyamun demikian, ada ikut bersama Lekontong Mas ikut berduka atas tragedi kemarin. Ada lima karyawan yang terjerumus karena tali lift yang putus. Mugi amo ring acibia sang sané numadi dumun mangkin wali kesangkan paraning dumadi, mugi lanus jujur sumilebo. Kita tetap berdoa, apapun bisa terjadi, tetapi jangan pernah berhenti untuk berdoa kepada Insan Yang Kuasa. Ini namanya tompel berlaku ini. Pel, pel. Berpikir ke sini, ini betara tadi. Baru nih. Eh? Diantem nasi. Kumaha atuh, Damang? Eh, daya, daya pisan. Apa sebenar masalah né jak cang sebenarnya? Mai bang orin cang beragal. Ngigel sing suut-suut né tukang ugal bisi. Pemokoh selem hidup tuh. Tuh nyonyo beliang BH. Ya sabar ya, Bos. Kita sama. Hebat, ben bang ngigel mai, Cik. Terus? Kéto gumi Gianyar sayang dia, Cik, lemo tabang, bang mai tiga lapis. Terus si upah mai lah di kita, benar punya apa-apa, dek, do, Cik, mak pes benar né. Sing, benarnya kan ci uling Gianyar, ya di gumi Pedidi, di Paruling Tabanan. Semeton di Payangan, ngayah mai. Lo ati semeton. Dah, Bu, ngandung-ngandung begitu, Bu. Mara tiang ora sing nyemak pil, Bu, tapuk tangan, apa Prajani. Ben, apa ben anggon Ci Adi mai nganten, maksudnya keluarga tuh semakin dekat. Juari, cang, kita juari sih, deh, pes gitu. Ada kadang-kadang lah, cang. Sekelas Tompel yang sudah terkenal dari dosen, buka lawar, bangkrut. Apa jelek sampai rumah sampai sini, ya? Omo benci, ben lah jam. Yé, ada Sari. Enggak sih, Mas Sari. Bunuh-bunuhan kan lumayan, Mas. Dah gitu apa tadi senang gitu. Lajeng menji bebaji ngigel ini besuk semua. Luar biasa, gitu, nah, tresnane gitu. Luwih ning tanusih Ida Betara ini. Pak, Pak, dulu. Di Pak Buddha ini gambaran ning iki calon arang ini tuh, penonton ning iki masih. Lebih angsek mone. Eh, bukannya. Mau balik sih kita. Bu Reja kayaknya karena dibuka urusan Pak Ketua DPR kan main. Oh. Pak, usahakan itu diberikan karena di ajang ini bisa difasilitasi, mungkin caranya pembicaraan anggo nih, karena dibuka nanti calon arang diusahakan. Nah, Tompel pun masih ngajuan, tapi kena CC ini, nggak Tompel. Gauk cak bungut sini. Udiang pura na ge olah ki. Tidak diapa dini. Nah, mula mone wewidangne depang, wewidangne mone. Nyi nage olah ki care nyi ngelah doh. Cang sing nawang. Duh keto abone bagat aku man pentas ini tinggal menonton setia ane inget ini. Ditu ngikel lagu sekedek ragane. Nggih, Bang, nggih. Ya, boleh terus, Pak, mau balik. Sehat. Ya, kan. Nih. Sehat. Jadi sehat. Enak. Sekarang kencing lancar. Setia pidan ditu melinggih jani dini. Keto nah setiane mabalih to. Ngaji mondok to di, ya khusus to. Ane di balih kene apa di pelinggih ne di keto to luung yo. Ini, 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 pelinggih. Pelinggih Dana Punyo to. Tuh misi Dana Punyo. Oh, cang dini ke panggung tersoleh, langse ditu, ngigel dini. Pepayas ditu. Sing dadi kisih to. Cang beli duni berpikir nak kengge langse majang kemo. Iya, ada ngigel lah mai. Ada bojong ditu musuhnya. Oh. Ini mula bumi soleh. Ayo soleh. WC cenik cedok dua ji. Mesti cedok serep besik. Nyinawang nang maling cedok tuh kesuang. Sing ya keto nanti nang tangah atine cedok de dua dah ngon mandus. Cedok beten anggon nang madan sarwa beten-beten. Oh, berarti kita jadi ya berdua lah, mandus. Au. Ya beten anggon beten-beten. Au. Besik banget. Sing khususan nim kelah ne malu. Nya mara mandus to len. Musik itu mencahnya beda. Maksudnya? Yen pemangku di kloset, yen ada waktu si pemangku, beten lawan. Oh, nya majelem mangku pang muak, konyang pasti nah. Sini melengah sini. Rajin bodi lemau ne gede. Dingin ngumi dingin. Dingin nah konyang masapu. Dirago ge mai pas mocek. Ane dini onyo masapu dirago ini jadi maju si misi. Ini daerah Pejeng. Ini wong Pejeng ini dijo sing alih gumi gunung dadi sawo. Mungkin gedean sawo nih, sawo gunung tuh. Sawo gunung nih pindah mungkin dia hidup di gunung lu. Oh. Kan ibu itu bareng nih. Nah, di Pejeng itu mengalami beberapa proses. Apa? Ada beberapa proses, menang uli kulon itu ke di siku tuh ukur-ukuran gitu. Nah, ini ukur mungkin cocok sih bentuk bungut sih aja gitu. Apa tawang sih dan gumi ini? Tuh pura tuh. Pura ukur-ukuran ngajan dia ada umur kutau. Oh, di umur kutau itu. Ah, ini sawo gunung dah jadi persoalan. Maro manggis, duren. Itu dagang, dagang betutu ane terus bertanya di Dagang. Tuh ya gitu. Abu mai kada nak gratis maya sih. Bang, apa dagang? Kita saya ada mesen tuh. Mesen, mesen di udah dah aja. Mana itu? Ngajang, ngajang, ngajang. Udah, sing dah lah tanya itu. Lemah lengah si pelajir, panji cang nak elak jadi ini kawan ji. Iya. Cang terlambat baru. Mbeh, sing ngalih perhatian tuh dia. Pang bayah aja ke jiwinya. Ketawa aja lah ya. Tanjung aja kaget adanya don yang tadi bawa beli pokok. Nih, lemo sing nawang raso, sabar sing lemo nah. Mara nak duda walek si pelajin magi lemo. Suka yén, anak suka siapa bungut dia? Suka yén, anak suka. Kangenin yén, anak sedih. Ada ngaku. Sujatinya raga tunggil. Apa anjing itu? Oh, pecah sing nawang. Suka yén anak suka, demen yén ada, ada nak demen, demen ada raga. Pang sing raga konsep hidup di Bali, ya. Mara nak sukses, pedih raga. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Tuh orang Bali, dot, dot, dua, dot. Harus yén ada demen, bareng demen. Yén nawang iya sukses, raga demen. Oh, iya, ada nak duda, biru duda gitu. Sing itu kangenin yén anak sedih. Kangenin pedalem yén ada nang bersedih, yén nang bersedih ada wangi. Udah gedé itu dudane. Sehingga duda. Lajet bagi mau. Udang tiban ibu senden gitu-gitu. Kan? Bemung kan? Bu main judi ya terus? Apa? Udang sepirit. Apa tuh? Udah. Udah sepirit. Benar nak ngudeg. Ini ngudeg, ini ngudeg. Ngudeg, ngudeg. Ah, benar nak ngudeg, benar betul. Kangenné yén anak sedih, kangen yo. Biar dia kita pedalem, nah, yo benar ni, kita kedéng, ci naik. Ada ngagu, dah dadi lemo ngagu. Ini. Ada ci patuh masih. Ci udah musang-musik gitu. Kalau gitu dong ngagu sujatiné raga besik, besik deh kan. Anggal benan ada nak ulung ci siapa ci? Takon ibu-ibumu. Gelas ulung plek, aduh panak dia gitu bio. Padahal gelas. Rasa ah, ngikat tuh anjing. Ini rumah dan tuh pang tuh ulung gelas. Sing siap. Tadi kata nih. Bongol. Eh, itu nutup ilmu ini. Apa ngunci otak sebenarnya? Biasa polo. Ah, kalau belajar macam ilmu nih. Kunci marung orang. Jangan lah. Lah, ini siapa tuni boleh bikin. Jero bendésa né mokoh nika. Mokoh. Ini jero anak orang presiden berantem. Luwung rauh jero bendésa, Mak. Nih, nunas sampura niki kena lemak pedalem. Iya, nina damayang pancawan. Jero bendésa, tapi hébat, biarpun berat, tapi ngisiang gumi. Bén awak ci gedé, dén ci ngisiang gumi. Dadi pekasih ci sing ada milih. Masa ada milih? Iya. Sing lolos verifikasi. Cang dadi pekasih. Cari lah. Nah, kalau gitu, cang nalek mara ada kecelakaan, mara. Oh, sampura nih, sareng sami, Aji di Payaman. Titiang agak lambat, Bu. Dokter nih, Pak Ida mulai. Nggih, sareng sami, ibu-ibu penglingsir yang niki ampura cang lambat. Oh, wénten kecelakaan daerah Sukawati, Bu. Parah saja nika teng ngidang liwat. Bu, dia Pak Bang yang liwat nuwun, Pak. Tempat margi teng ngidang, Gus. Niki wénten kecelakaan pedalem, Gus. Benyah kéné mayat nih. Duh, ulung nih. Di Sukawati, di tongos toko buka terlambat tuh. Di toko buka terlambat. Duh, Indomaret tuh jani bulan September, nu Maret masih itu. Nah, dan toko dong. Sing kena ci 2 September gitu. Sing. Kamu tuh, itu sing bali liwat, Bang. Bang yang liwat, Pak. Nonton ngidang, Gus. Niki keluarga anu sing kena teko, nih. Bu kenyal nang alih keluarga sing kena teko-teko. Gitu, yo. Itu anu antu. Semet sing ngigel ke dini. Belah cang ide, Pak. Minggir. Dia keluarga nih gitu, cang. Langsung buka jalannya. Menjelep, Ci. Hah? Menjelep? Oh, iya, terima kasih. Apa terima kasih, Ci? Pincar gedé konyang. Tadi gedé. Pakai tabrakan cicing. Aneh tabrakan. Cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti cing keluarga cicing. Cing ngerti mungkin, Cang? Ngerti. Berarti cing, cicing maksudnya. Penawi ngerti maksudnya. Cang kemarin, cang kemarin Aji nelpon. Pengen. Aji nelpon gitu. Nah, Ji Déwa. Ji Déwa. Nah, itu nih yang di kénten di kali di Bedulu, itu kan lakon di pengkolan itu benang aja. Nah, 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 naik. Cuma untuk aja. Begitu baju intan yang sebuah dekat di tikungan dalam set, betul, kena ngebel. Oh. Bukan cang tikungan. Ji, telepon di Ji, katanya. Tadi telepon sini. Udah ngebel ya, Ji. Eh, bocok undang. Mungkin. Maksud. Ngebel. Ini motor, Ji. Motor. Wah, tepuk, Ji. Sing, sing motor, Cang. Si bin lagi gaul nih. Mungkin ajak cang podcast tantang, Cang, Jinya. Ji yang nyata. Ceritanya motor di Yamaha. Oh, iya. Kan bisi bel. Hah? Nih bisi tit, tit, sing bel. Sing idang. Ada sing. Cang magane masa milu nyeluk. Cang baru namai sing ini cang bukan beli Yamaha ya nah. Ngumpul motor pindah itu. Repot sih. Cuma beli Yamaha? Mara kalau mesen. Ada bidang ya? Bidang mau kutanya mau dunia sama motor. Tadi kita nih. Aku bilang kutang pusatnya cang menandan motor main. Ada nandan nih. Lah lengis nih. Di lah lengis nih. Di tangki ya. Sing, maksud sih kan orang motor mati, di mati motornya. Di dongos lengis lah. Tuh, boleh lengis lah di jauh. Di tangki lengis lah. Bener lah lengis kan nanan sih. Bener uling tuh di nanan. Di samping. Bocor aja bocor gila kan. Coba jujur ngomong. Tadi saya tidak ngomong, tidak. Sing orang motor sih mati kan? Bener uling di jauh, uling di jauh mati. Uling di dongos lengis lah. Tahu uling di sebelah kan di jauh. Di kaki ya. Bener di nanan, nanan kan di jauh. Sampai yang di belakang nyogok ada nah. Woi, kéné lanjut tuh. Iya. Mantan presiden. Iya. Haji Muhammad Soeharto. Eh, bocor. Iya, juga udah enak zaman, enak zamanku toh. Iya, juga udah bisa. Saya tinggal jadi gelap-gelap, aku lihat ke sana. Montor cangé mati. Mati motor dia. Montornya mati. Mana motornya manggiang? Itu maksudnya motornya mesin nih, dong. Cang dandan motor. Ini cincin aku, cincin aku mau. Cang dandan motor, kena DP nomor 7. Pak, kena meja, Pak. Nomor 7, nomor 7. Tapi penek anjing, mereka munyi nih penek kan. Cecet, penek kan, penek kan. Mantap. Ah, kan. Apa? Suksma. Tambah lagi. Tambah lagi, ngebelenga, mone cukup. Bapak. Nih, cina kon mau. Dia kan nalan motor, baru motor mati, baru lah. Bisa jalan, bisa. Di tangki. Bisa mati. Di dong motor ngisi lah. Oh, berarti motor itu jelek, tangki mana marah. Sing gua motor mati. Iya, makanya tuh. Mengislah, jelek tadi berarti motor itu jelek, tangki. Ternyata bojog irengé kunciné kalah. Sing, Bul, motor cang mati, Bul. Bul itu, Bul ganti cang beli Yamaha. Apa dah? Kamu beli Yamaha. Weh, ngomong dia. Be, dia be ngomong, dia beli. Weh, cang liwat apa dah ni? Gumi Kelusu, Banjar Mas, Belanda kita pangan. Itu ada Gumi Kelusu. Weh, Kelusu nih, Bang, eh. Nih. Kelusu. Ada aja, Bang. Sekolah sama gunung, ada Gumi Kelusu. Kelusu. Nih, dah, Takoné bubu dija ada gumi kelulusu, Bu. Hah? Kelusu, ke kelulusu. Ngerti, Bu? Gumi pesu ada itu. Kelusu. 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 Kelusu, Belanda kita banyak bertemu. Bertemu apa? Banyak temuan, temuan. Apa? Temuan aja bertemu. Eh, banyak kelusu, pertemuan. Pertemuan, Banjar Mas, dia ngajak anak, apa lan? Lan, Pak, lan. Sini, Bang. Iya. Cang lemo Gianyar kan, to, ah. Wih, di Panglan. Panglan lah jematan pegat itu, man. Kau aja. Tadi jematan, Pak. Tadi bah orang jadi. Bukan, jematan, Pak. Kali liwat ini, Bang. Dia pergi ke mana, ke? Sudah. Kang Bilu sih ya dua kena. Menji, ji bang ngomong ondor, weh. Oh, boleh motor tetap. Karena nak pernikahan jero, jero. Bendesa. Jero bendesa, makanya kata saya, dia turun dalam sawo gunung, kena sana bidan. Penguasa satu raya, dan pulas di bukan. Ané besu semangat. Aduh, tapi tetap apa? Ini bukan dia. Nah, bukan, nah, bukan Calonarang ya. Ada gitu. Oh, gitu, itu Betara libur. Itu Betara libur, kayak gimana maksudnya? 5 hari kerja itu. Oh, gitu. Mesti apa, mesti main? Iya, motor, anu, motor Yamaha sih. Mesti ngelah motor sih? Wah. Motor apa? Motor timpal bapak tuh. Apa timpal bapak? Eh, eme, eme ada nih. Apa? Agat tuh sing idang beli, kalau saya ketemu sing orang. Nah, jadi gede tuh. Eme. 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 Sing eme, eme. Eme. Ya, kau cek mau coba. Eme. Ini lah motornya. Iya, lah motor. Si mau beli eme. Mau beli eme. Wow. Siapa beli? Pasio kemarin enam. Gua ambil dulu. Tadi bisa gua? Pasio dong. Pasio, sing pangsio. Motor baru tau, anu tau, bisa gede sprek. Apa dong? Motor gede. Hybrid. Gede sprek. Mio cang hybrid masih. Masa? Mio ini lama tuh. Hah? Setengah bensin, setengah nyogok. Maksudnya? Mun hybrid itu setengah-setengah. Maksudnya? Setengah bensin, setengah nyogok. Listrik. Listrik. Setengah bensin, setengah nyogok. Nyogok. Matinya di jam? Hah? Di jam mati motornya? Oh, mati. Setengah nyogok. Setengah bensin, setengah nyogok. Mati di kaki ya. Setengah nyogok. Sebenarnya nak kok ngomong jacing. Apa ya? Sing, sing, tak ikhlas. Sing, sing, lemu nyet, sing udah besu. Sing, nah, udah bisa dua cengkak saja. Eh, bisa dikatakan, orang uga kejuruan. Hah? Bakti malu dikatakan, lo, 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 mati. Wih, lah, lah, bener. Kayak baju motor batik. Wih, di sini kok ada. Kita buat apa ya, kecil? Iya. Cang uyut jak dua na pantai, cang uyut cang di tengah, ci anu di sisi. Benar, benar. Aduh, kemudian di besu, lék-lék di besu. Aduh, sing lék-lék, besu biasa, gitu. Ngelesah mah itu. Sing. Cang besu sih ya dua kan. Maksudnya cang sing motor cang hidup ya. Bang, boh. Cang sing ada ibu, Om C. Yang ibu, cang wani, Bapak. Ngerti cang ngomong, ya. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Saya bukan lo, saya muani. Eh, cicing, boy. Nah, kudu, cing. Iya, cing. Ini kudu, cing. Ngerti cang ngomong, lah, bagian ini pemuda anak melatihan, nih. Bawang, cang, cang. Sekegong Windu Kumara. Ada. Bang, anu, busan. Apa? GWM. SGM. SGM. Susu. Sawo Gunung Melodi. Susu. Ya. Oh, susu apa? Susu kental manis. SGM. Susu kental manis. Sawo Gunung mantap. Sawo Gunung Melodi. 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 Sawo Gunung Mentul. Lah, anjing orang. Kenapa? Ada dong. Leonas ring Segegong SGM. Mang Neneng Ambel ini. Ayo, nyabu ya, Bang. Yang sabar. Kamu jangan pernah patah semangat, biarpun ané ora seken. Sengken, sengken. Ini pengambal tuh bungut dia apa balik? Ya, terus. Oh. Ngigel, eh. Wow. Wah, dada Bang Sopir. Ih. Béh, iya, biar gending dibales, cing. Migong, migong, migong. Migong. Migong, ipang. Hasil migong. Cepat, Pak. Matané kubil lho, Kak. Loro nyén yang lebar cicing. Yang bungut cak kedengor cicing. Oh, yo, boy. Ya. Kasur ci, kasur ci. Sengken, mari kita berbicara. Ah, jangan. Asik, asik, asik. Asik. Ini awak saya sepuluh sih. Hah? Langsung bicara pakai sedot. Sing nying lebang ya. Udah, bosnya benar. Tapi ampun ulah bos sing dadi rikalan yadnya dadi teng ulah cicing, Bu. Oh. Sangsara meo dengi kadang ngelah pedicing. Ah, lu lengah. Ayo, lengah. Cicing ora ada meo ora ada. Sangsara meo, apa nawang ci cerita dia badan Adi Parwa wae. Angkan di kalau na mau yadnya sing dadi. Prabu Janamejaya nangun yadnya. Janamejaya. Nangun yadnya. Nangun yadnya, rauh nggo ke cicing ada badan sangsara meo. Sangsara meo. Itu depo kan badan nongol sejaru. Oh. Adene ngugul tanjung jadi koplok. Wah, ngeling cicing. Di benua lah. Di benua. Aku ke Tanjung cicing. Tanjung dinyak, dinyak. Aduh. Tanjung cicing ngelapor jadi jak anu ne ibune. Ibune Sang Dewi Seramo. Sang Dewi Seramo. Au. Dewi Seramo. Oh, makanya ni Begawan Pulaha madué anu. Makanya sing dadi. Mau kutau. Mano ortang main dong. Engké, Gus. Lo ya, Gus, pedih kéné nah, Gus, ah. Nak ragot, dan menu. Oh, iya, rabies liu ya jadi. Oh, iya, pan. Kan ini mati dinya, jajang igel. Jangan mendekatkan padamu, jangan kemari. Aku kepadamu. Jangan. Aku punya anjing kecil. Sungguh tak malu. Dalam hati gini, cicing, apa ya pertanyaan? Cicing ke pura, cang muspo ke mana, ke di mana? Nah, kalau biar rago, saya aja buron, buron saya aja rago. Tapi cicing, jadi cicing, cicing Bali kapak jadi. Cicing Bali ini, ini mati aja. Bapa ulo tong mati ah, ngono RW. Masalahnya terus nama cang lo rumah pada tongos. Oh, gue cicing papat. Hah? Sama Adi. Oh, udah gitu? Adi mamanya berapa kilo per hari? Wih, mun ya apa dah, Ro? Pinang. Tadi sing bang cicing bener bang pinang. Pinang, nak bang cicing apa as burung ini? Oh, bener, Pak De as, nas Pak De ini pinang, mantap. Iya. Adi bagus ya. Aduh, Betara tapi ini. Sing eget, dan si macam-macam, kenapa cicing harus dihormati? Kenapa? Karena cicing itu adalah penitis sengit kata kita. Iya. Sang Hyang Scooby-Doo. Tapi yang cicing, yang cicing gini nak patuh-patuh munyiné, yang cicing, cicing itu ada tanah. Ya cicing Bali malah beda-beda munyiné. Iya, maksudnya. Ya cicing Bali itu ada misalnya. Ya misalnya bosnya teko. Ya bosnya teko ngongkongnya cepok. Iya. As. Oh, kasir ya. Ini nak lihat teko misalnya. Terus ngongkong. Itu tuh nak lén dong. Lén. Mien misalnya ada nak ngirim cetik bebai. Ngirim cetik bebai, sandikala bunyi makanya biar ada satu sebaik apa dan Tapi bungu sih jadi cicing boleh. Hiranyakasipu. Raksasa madan Hiranyakasipu. Hah? Mati sing mati lemah, sing mati peteng, sandikala betén cacapan. Hah? Kalau betén cacapan ketenget. Oh. Asal bungoyong di cacapan sudah di zaman kita. Oh, gitu. Oh, dadong cang urip gitu. Bel, dong oyong betén cacam di kalan sandikala nah. Apa artinya dong? Ya dulu gentengnya kena nah. Oh, polos gitu. Gitu. Makanya sandikala asal pernah ngirim cetik, bebai, bepasangan. Sandikala cicing. Oke, ini cicing ini. Weh, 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 weh. Oh, gitu. Gitu bunyinya. Yang cicing nepuk nak ngoyak. Nak ngoyak peteng jam 10.30 kanti jam 2.30. Oh, iya bunyinya. Ulun kan? Oh. Yén nepuk nak mati. Lé bunyinya. Ya kan? To ambulan tuh ya. Benar di sini ngomongin cicing gini. Oh, to panugrahan liak camro beras. Sing. Cicing mejunung plastik. Ayang zipnya apa sih? Sing nyak les plastik. Sang orang cicing. Yén suba kalan jam 12 kanti 2.30. Oh. Kanti sisi ninggal munyin cicing. Awak ini. Berarti cicing pulas apa? Pulas, pulas cicing pulas. Nah, ini gumi Pejeng. Pejeng. Pejeng Tangin, no. Wilayah Pejeng Tangin, Kecamatan Tampaksiring. Nah. Nah. Pejeng Kelod. Kelod. Pejeng Kelod, Kecamatan Tampaksiring. Oh, nah. Kabupaten? Bedulu. Ya. Ya. Gianyar. Kali ini yang ini ada demen hiburan. Saja. Hibur lagi. Jadi hibur kita. Tadi, ini nak balé-balé adané. Ya, nyobi kan? Ya, iya, yadnya ini ngedelonan. Oh, gitu. Berarti kan delon yadnya. Kan gua namo. Oh, kan delon. Sekarang 31, 31, 1, 2. Wah. Penyinar. Penyinar, oke, tenang. Ben mani, ben mai masih gitu. Udah. Oh, ngigel. Muka wastra. Mak, mak. Apa ngibur, ngibur. Ini nah ibu-ibu nah demen tuh nih hiburan. Heeh. Apa aja bisa? Iya, lagu pop Bali biasa. Oh, iya. Tadi kan, tadi kan. Tadi. Pop Bali karena perempuan bawa topeng, bawa pancung gitu kan, udah lagu ini, ini lagu pop Bali. Lagu pop Balinya? Di Gianyar penyanyi, Pak. Iya, dong. Janso penyanyi. Janso. Janso begitu. Ning, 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 Janso namanya. Janso. Sing sida ban beli. Janso. Anu, ana gua ora kesidan. Ada gini tuh. Rikala beliné jani, dijekadin beli. Ini kan ada tuh. Oh, ini mau sidan main, Jok. Dan sidan ini lagu tuh. Lagu bungut. Iya, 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 anak kesidan tuh kene. Iya. Anu, saling gizi, katanya. Oh, nah, makanya. Bobotoh. Saling gizi. Saling gizi mau botoh. Tadi. Tadi ada lagu sidan saling gizi. Karena saling sungi. Oke, kenapa maksud kamu? Kan boleh beli. Nah, ini aja lagu ini aja wangi. Saya pencinta lagu pop Bali, penyanyi dulu Buleleng. Buleleng nih, Jen. Bagus dua hari ini. Bagus, Suranto. Bagus, Suranto nih. Ini selem nih, selem badan. Oh, udah lawak. Badan nih, jangan ada. Bagus, bagus, dua hari. Judulnya apa? Selem, selem, Pak. Selem, selem, kan? Selem, selem, selem. Gini, ini kayaknya. Ada di sana. Ada ngigel, ngibing, lagi-lagi sisi. Ijo tuh gini. Apa, Gus? Gus, Gus? Gus Juari, kan? Ya, judulnya apa? Selem, selem, Pak. Ini gini. Ada ngigel, ngibing, lagi-lagi sisi. Ini, ini maksudnya. Eh, bocor. Bukan. Sing Gus Juari. Iya, Gus Jodi. Benar. Apa lagi judulnya? Selem, selem, Pak. Eh, Salep di Pengkolan. Apa nih, Gus? Selem, selem, selem. Adi ngiding, beli ngiding, beli di sisi. Terus sing magedeng ngedane, ngentut ngedane. Oh, bisa gitu. Bisa. Enak ya, wah, gendeng dong. Apa? Nah, coba, nah. Nah, coba. Tenang, tepuk tangan udah cukup. Ternyata bisa menggendeng ya. Sekarang, sekarang. Iya, Ratu. Liwat ke Nindro, dinga nekete naik. Lale, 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 le, le, lo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, gampang. Berarti harus gede lah. Gede. Oksigen. Oksigen apa? Gimana nih, Pak? Once again. Ada siapa? Ada dia. Wah, jangan di oksigen sih, kayu mas apa dah? Kayu mas apa? Mau periksa dah. Puskesmas. Mana, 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 mana? Sabar, ah. Mau seperti jak ngomong nih, nah, ya. Ini panjang itu dikit-dikit. Deh. Gitu, bener beli ajak keluarga. Oh, sugih? Sugih. Nanya. Bener beli. Apa beli? Lembu ada. Nama, nama. Gitu. Hitung dalam hati, gitu. Tek, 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 mulai. Oke, Mas. Without melody only. Apa? Ih, tapi cik, bentar, bentar. Eh, kita mau bayar apa sih? Ya, bungut cik, daun jadi ya. Melodi, Bang, dia dua daun. Nah, nih, nah, nih, nah, nih, dong. Iya, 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 iya. Berarti jangan mati. Ini musik. Indian. Iraga ngayah bareng-bareng, ngrastiti dini bareng-bareng. Hah? Ci baik satu, baik dua, cangret. Bareng kan gini? Mari kita tunjukkan. Benar, mari kita tunjukkan kebersamaan karena kita bersatu untuk semangat bagaimana itu selanjutnya. Tepuk tangan memang ini Bu ngerti. Dia aja sing ngerti kemunyi dia. Apa ya kena? Nah, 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 nah. Baik satu, baik dua. Rek, mana? Nah, insya Allah, bagus, kan? Oh, oh, oh. Daripada Satuané ragané rohani. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Sira niki. Sing ada sira, sing ada sira. Nyén, nyén niki. Nyén kadén. Punapi? Sing nganggo sanak bogas jani. Betara. Betara tawang iki lagi. Timpal dia sokir iya. Iya. Kene mau gelap, kene Yudi Krisna, kene. Oh, Yudi Krisna. Bayu Kawe. Iya, Bayu Kawe. Nyén. Ali kencana lah tuh. Ori ya, no? Suami ini Bali. Masih bisa aja. Iya. Rinci mandu ya. Kedua. Hah? Ya, senawang, kedua. Dua. Sing ngorit kucing. Iya, oke, sing bisa. Ngorit masih. Dua. Cara ming buta, jam ming bongol. Nih, nih ngorit buta. Ane ninggal bongol. Dua. Oh, balik. Kan saja ming buta jam ming bongol. Duh, duh. Ada, ada orang ni, loh. Ada, ada, ada. Orang ni, loh. Orang, orang ni, nah. Bungut, eh. Bungut, eh. Nah. Duh. Ah, ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Cuma aja ada gini. Ini macam apa lanjut, Bin? Nah, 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 nah. Bang, lagi. Makan. Ada orang ni, loh. Ada orang. Apa gini ini marah, eh? Saya nyoba, nyoba, nyoba. Nah, nah, nah. Wah, nah, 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 apa? Udah, udah, udah. Saya. Duh, makan hari lo. Benang kekeh ané mangan nakarang wang mabanda. Kalah belilah, kalah belilah. Yo, magending songcing betul. Dah, layah pasangine. Jebule lagu itu. Jadi kéné jalané kesenian nih. Apa lebih? Apa? Rame lah, bingung lah, bingung lah. Nah, coba. Nah, pokoknya, mun bu bersiap. Bersiap, nih. Raga ngai kesenian. Oh, Prabowo nih bersiap. Suba siap, bahasa Gianyar singkat, bo siap. Bo siap, mana? Mana, nak? Ah, ada di mana, apa? Kali luluh. Lah, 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 lah. Oh, meleser. Kali meleser. Jangan luluh. Apa? Luau, aja nginti luau, luau. Luluh, luluh. Loh, kenapa? Ya, kita panjang apa ya? Oh, iya. Yuk. Oke. Bomo ada copot. Sasan, sasan, sasan. Ah, nama gedé manis. Tiku. Ah, Yanso nih kok. Bener, Yanso. Padahal Bagus Yodi Yanso. Mana, mana? Jangan. Punya manis, punya Yanso. Oh, Yanso. Nggih, paling bos nggih. Oh, ternyata mereka. Ih, kadéna bojog mesune menjalan. San, san. Jalan, jalan, nih, adéng. Nah, itu Belanda. Wah, Bandung, sayurin, sayurin. Kéné jalan. Kéné, kéné, kéné jalan.